So hello everyone. शायद हो सकता है पिछले पार्ट की ऑडियो खराब निकले तो अब फार बेटर आई। तो हम अंकित की एंटरप्रेन्योरियल जर्नी कवर कर रहे थे और हम इन्वेस्टमेंट्स पे ट्रांसफर की स्टोरी स्टार्ट ही होने वाली थी। तो अंकित फिर इन्वेस्टमेंट्स की स्टार्टिंग से स्टोरी बताओ एक बार। So starting मतलब कहाँ से मैंने मतलब हाँ मतलब आपने वो छोड़ दिया रेंटिंग वाला बिजनेस छोड़ दिया और उसके बाद फिर आप इन्वेस्टमेंट्स शुरू करने वाले हो। मतलब रेंटिंग वाला बिजनेस छोड़ के मतलब 1 साल आई वाज डूइंग इन्वेस्टिंग इन द मार्केट। फिर उस टाइम पे मैं कॉलेज के लास्ट ईयर में पहुंच गया था, तो हर साल आई वाज प्रमोटेड टू द लास्ट ईयर। और लास्ट में था कि मेरे घर वाले थे कि लाइक कुछ तो अपने रेज्यूमे बना ले, दिखाने के लिए हो जाएगा। आई वाज सर्चिंग कि चलो ठीक है, लेट्स फाइंड सम इंटर्नशिप, लेट्स ट्राई टू फाइंड सम जॉब फॉर सम टाइम। And that's how I found investments. I think I found that on Indeed, the founder posted an ad कि this is a requirement. I want a product to be designed for it. So I did a early UX design for it because in my previous business I designed the app for Listify. So I know how to do UI UX design at least to some extent. So I liked the idea. I was like, then I called my previous friend, my previous co-founder, like, hey, this is a very interesting idea. Let's ours to do it. But I think by the time I got a phone call from the founder that, hey, I liked the way you designed it and everything. So would you like joining the product team? So yeah, the discussion. I think even I was interested because his background, his experience was really nice. Sure. And I was like, okay, I've not worked with anyone outside of my circle. Previously, I was leading the business, and I think maybe I need to learn more. So I think then I decided to join Investmates to take care of the product part of it. इन्वेस्टमेंट्स पहले की एग्जिस्टेंस पहले से थी मतलब? No, it started maybe a week before I joined. इन्वेस्टमेंट्स के आइडिया स्टार्टेड या फिर प्रोडक्ट लॉन्च मतलब एमवीपी भी तुमने बिल्ड किया? Yeah, I started. अच्छा, I built it from scratch. अच्छा, तो अपना उसको एमवी मतलब कि मतलब तुम्हें तो यूएक्स एक्सपीरियंस वगैरह था, मगर फिर डेवलपर टीम वगैरह सारा कुछ तुम लीड कर रहे थे? Yeah, like we hired someone. Starting May, we were trying to build an app, so it was more like a social platform for investors. So we had an agency to develop. तो मतलब अच्छा, तो पीछे जाते हैं तो मतलब इसका वो कैसे था, तुम्हें लगा कि भाई इसको करना चाहिए, मतलब तुमने कैसे असेस किया कि हाँ ये बड़ी अपॉर्चुनिटी है? I think my investing background or history helped me identify that because I was in the market, I was seeing like the scams going on in Telegram, the community. So we started with a vision to build a credible platform for investors where they can share, exchange ideas, meet the investors, learn from them. And when I started learning, I saw like on Telegram was like there were so many groups on Telegram where just scamming the people, right? Like they'll say that, hey, your 5,000 rupees course will make you earn 50,000 a month in options trading. So the course selling was at its peak. The participation in the market was really high. The demand was there. I think a lot of you would see like the FinInfluence is booming a lot at the time, right? So like market boom कर रही थी, सारे जगह पैसे होने का. That was inside even I captured because I could see the momentum in the market and the participation increasing, and also there's not credibility into any investment tip or any advice or anything anyone is saying on the internet, right? How do you certify it? So our idea was to put the credibility on the table when there is an investment discussion going on. Certainly Telegram didn't have that perception. So investments idea was like Investmates, your friend in investments, right? So that was the name. Today I don't want to use the name. I would want to change it to more wealth driven. So फिर मतलब pivot कर रहे हो या original vision अभी भी maintained है या? No, we are not into social part of it. Like we do have the community feature, but I think so. The way we started, we were building a platform for investors. So part of it is of course the social part of it, where you exchange ideas, meet, and share your ideas on investment. But also how do you manage your investments? So we always parallelly built a part of our app that was called Portfolio, where you could link your investment from multiple applications and even make it public. So someone who is saying that buy this stock, buy that stock,
Our idea was to allow them to make it, like if you're executing a अच्छा मतलब इसका transaction, ओरिजिन उसमें था कि भाई इस एरिया में जो फ्रॉड है उसको एड्रेस किया जाए, इसको मतलब कि ज्यादा वो ट्रस्ट वाला trust, to build trust- the trust in the investment community, help the investors, right? Like, because I think investment advice is very ambiguous when someone says buy this stock, that stock at that price. It doesn't account for your own risk taking appetite. So I think we wanted to bridge that gap. And in that, we were building portfolio management tools as well, like portfolio where you can link your Zerodha, your other brokers or crypto and everything. And but then we saw, I think, more demand at that side. Basically, the social part of it was trending, was working, but we didn't see that it would end up कितने making कितने money. कितने for us. कितने वो हो गए थे यूजर्स वगैरह, कितने हो गए थे मतलब अभी अभी कितने साइन अप रेट क्या था उसका, मतलब कि the people are recommending कि join this platform, it is way better ऐसा कुछ था? Yeah, I think a lot of, I think more than 30% of our acquisition was coming from referral, because we would give reward coins point from on that. Sure. We had games like every other platform. Mm-hmm. So you could come, you can join, and you can recommend to your friends, and then earn some coins on a platform. Like, there was a joining coin of 100 coins, so that would translate 50 rupees. अच्छा. So if our CAC is like 100 rupees to acquire online or running ad, 50 rupees per customer was much cheaper. So we thought of doing some referrals. It did work. I think we even got loaded one time. Like, Sure. it's an interesting story. So one day I opened my dashboard, like how many users we have, and I saw one day it jumped to 6,000 users acquired in a day. अच्छा. And it just kept rising and rising. Then I saw like there was one YouTuber, there was one person who shot a video telling Sure. that quick money, right? So he was promoting our app that घर बैठे बैठे पैसा कमाए. अच्छा. और एक पूरे टेलीग्राम चैनल में उसने ये चला रखा था, and our app was explained by that guy in so good detail in a local language that and it gave us a lot of people who came to our platform only for money. Then we made this rule in our app that if you want to withdraw it, if you want to earn it, you need to integrate your portfolio, and the portfolio cannot be empty. It has to have some investment. नहीं तो मैं क्या बेट क्या थी कि 50 रुपीस अर्न करोगे? Yeah, it was like you 50 rupees, you add like 100 people and do the maths, you'll get like 5,000. So maybe if you can pull that much people. अच्छा. It was a passive अच्छा ऑटोमेटिकली MLM शुरू हो गया था. Yeah. अच्छा. No, I think this thing, it was not just our platform. Many businesses faced it. And I think at the time, changing the rules for redemption and the qualification for referral became more stringent, more strict. So we also did that. I think if we have the program still active in our platform, so even now you can, if you recommend your friend to join Investmates, you still earn coin. The condition is the portfolio should be greater than 1 lakh. अच्छा. Okay, if you are inviting your friend, that person should join our app, sign in, and then link your portfolio. The value should be greater than lakh, and you also should have to have your portfolio linked. So if that condition is met, then you are eligible to get the coins and withdraw it. So yeah, we have to do these changes, right? Like otherwise it will just get scammed. वो तो major. But this was interesting as well. Like many users, but we soon realized that maybe we cannot capitalize on it. I think investment journey was a very massive learning, because it was a huge cost of learning, is what I would say. We raised money, we sort of kept trying features, building it, and then dumping it. Like there was a whole section of our app which was like a Facebook homepage where you can post the photo, carousel, comment, reply. That feature doesn't exist today because it was not getting used as much. There was trending community, trending post. We used to have hashtags in our platform. We had everything a social platform would have. Okay, we had games, we put like reward points, everything. तो फिर उसका मतलब उसके वो नहीं हुआ कि मतलब कि किस स्टेज पे मतलब कि पहले नहीं पता चला कि इसको कोई ट्रैक्शन नहीं मिल रही तो वी शुड शट इट डाउन, या कितना टाइम दिया था टेस्ट रन कितना दिया था? I don't remember exactly how much time it took to realize and dump it, but I think we monitor it. So we use in-house tools like Amplitude, CleverTab, Amplitude, to monitor how well a feature is being adopted by the user, how they're using.
Is our monthly active user increasing, or is it having an impact or not? And when we don't see it adding any value to the business, then I think it's time to decide not to focus on that. And also our objective was more shifting towards wealth management than actually being a social platform. So we wanted to change that narrative. We wanted to change that story of investments from not a community led social platform, but credible wealth sort of a wealth management platform. So I think in that journey we did dumped a lot of features, but that had been social. अच्छा, अब मान लो कोई, जैसे मैं मेरा, चलो उसके बारे में बात करते हैं उससे, इसी से रिलेट करते हैं। जैसे मैं मैं क्लेटन क्रिस्टनसन को बताओ, किसका? क्लेटन क्रिस्टनसन, जिसने डिसरप्शन बुक लिखी है। नहीं पता मैं। तो उसका उसकी जॉब्स थ्योरी है उसकी, यही उसको बिजनेस को एनालाइज करने की जॉब्स थ्योरी से ऑपरेट करता है वो। तो जॉब्स थ्योरी का बेसिक आइडिया ये है कि एवरी मतलब कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस इज बेसिकली अप्लाइंग फॉर अ जॉब दैट हेल्प्स द कस्टमर प्रोग्रेस इन हिज लाइफ। तो जैसे वो सेइंग सुनी हुई कि पीपल डोंट बाय अ ड्रिल, दे बाय अ 2-inch होल, है ना। तो उसी तरीके से अपना मतलब कि बिजनेस जिस तरीके से होता है कि कस्टमर मेरे को इस चीज के लिए ले रहा है, और कस्टमर जिस चीज के लिए एक्चुअली लेता है उसमें डिफरेंस होता है। तो केस स्टडी बताई थी उन्होंने एक मेरे ख्याल मैकडॉनल्ड्स की बात है। मैकडॉनल्ड्स में बहुत सारी वैरायटी थी मिल्क शेक्स की। तो उन्होंने इनको बुलाया, जो उनकी रिसर्च टीम थी, हार्वर्ड बिजनेस स्कूल की रिसर्च टीम को बुलाया कि हमें रिकमेंड करो क्या करें, हमारी सेल्स नहीं इम्प्रूव हो रही मिल्क शेक की। तो वो गए, उन्होंने फिर अपना वही डेटा डूटा उठाया और कहते ये वो वाले कहते मैकडॉनल्ड्स वाले कहते ये तो हम भी कर सकते हैं, इसमें क्या नई बात है। तो उन्होंने कहा कि क्लेटन ने कहा कि चलो हम ऐसे करते हैं, हम वहाँ पे पूरा दिन बैठ के ऑब्जर्व करते हैं, और जो भी बंदा आएगा ना, जो भी बंदा मिल्क शेक लेगा और जिससे भी हम पॉसिबली बात कर पाएंगे, उससे हम पूछेंगे कि भाई आप ये वाला मिल्क शेक आपने क्यों लिया है। तो वो बात करते रहे। तो इवेंचुअली उनको वहाँ बैठे जो भी बंदा आता है उससे पूछते कि आपने मिल्क शेक वगैरह क्यों ले रहे हो। वो स्पेसिफिकली स्टोरी जानने की कोशिश कर रहे थे कि मिल्क शेक लेने की वजह से मतलब कि मिल्क शेक इस पर्सन की स्टोरी में कैसे फिट होता है, वो किस चीज के लिए मिल्क शेक को ले रहे हैं, व्हाई दे वर बेसिकली यूजिंग द साइंटिफिक मेथड एंड ट्राइंग टू फिगर आउट व्हाई आर पीपल बाइंग रादर देन के। तो उसमें उनको पता चला कि जो मॉर्निंग टाइम में आ रहे थे उनका मिल्क शेक को लेकर प्रेफरेंस इस वजह से थी क्योंकि मोस्ट ऑफ मिल्क शेक लेने। तो फिर उन पेरेंट्स से पूछा कि आप मिल्क शेक वगैरह क्यों ले रहे हो, तो कहते हैं बिकॉज छुट्टी का टाइम होता है, बच्चे रोड क्रॉस करते हैं और मतलब शॉप को क्रॉस करते हैं और उनका मन होता है कि हमें कुछ लेना है। तो उसका आइडिया पेरेंट्स सोचते हैं कि हम अगर कुछ वो देंगे, कुछ अनहेल्दी सा देंगे बर्गर वगैरह, तो उससे तो उनकी हेल्थ खराब करनी पड़ेगी। तो बेस्ट यही है मिल्क शेक में थोड़ा न्यूट्रिशन भी मिल जाता है, और दूसरा उनको वो भी हो जाता है कि हमें वो शांत भी हो जाते हैं बच्चे। तो वो उस स्पेसिफिक जॉब के लिए भी हमारे बच्चों को कुछ लंच वो आफ्टर स्कूल लंच के लिए कुछ चाहिए, तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उन्होंने मिल्क शेक को हायर किया। तो फिर मैकडॉनल्ड्स ने इस इनसाइट को यूज करके प्रोडक्ट स्पेसिफिकली केटर उसके लिए किया कि अपना उसका तो वो चेंज कर दिया उन्होंने। मॉर्निंग के टाइम में उन्होंने होल्डर्स अलग देने शुरू कर दिए ताकि वो गाड़ी में कितनी फिट हो सके, और आफ्टरनून में उन्होंने क्या किया अपना थोड़ा किड्स फ्रेंडली वर्जन दिया है ताकि अपना पेरेंट्स को भी वो गिल्टी फील ना हो कि हम क्या दे रहे हैं बच्चे को। तो ये तो इसकी वजह से कि हम कौन सा नया फ्लेवर लेके आए हैं, या उसके बजाय नेचुरली कंसेप्ट ये रिकमेंड करेगा कि ये फ्लेवर बहुत चल रहा है मार्केट में, इसकी सेल्स देखो, आप इसको करो, मतलब उसका अंडरलाइन मैकेनिज्म की स्टडी नहीं करती क्यों, व्हाई आर पीपल बाइंग फ्रॉम यू। तो जॉब्स थ्योरी इसी को एड्रेस करने की कोशिश करती है। जैसे अब ये तो केस स्टडी एग्जांपल हो गया, तो अब जैसे मैंने वो ड्रिल वाला कोटेशन दी है, पीपल बाय अ 2-inch होल नॉट द ड्रिल। तो अब उसी का एक्सटेंशन करते हुए जैसे मेरे को सफाई करने की जरूरत है, तो फिर मेरे पास ऑप्शन है, मैं ब्रूम भी कर सकता हूँ, मैं वैक्यूम क्लीनर भी कर सकता हूँ, मैं मॉप भी कर सकता हूँ, ठीक है। मगर अगर मेरे को फिर वही जॉब है कि मेरे को वो देखना पड़ता है कि स्पेसिफिकली मेरी रिक्वायरमेंट क्या है। तो
अब मेरे को जल्दी में कुछ करना है तो फिर मैं अपना मॉप करूंगा, वगैरह करने पर थोड़ा टाइम है तो मैं ग्रूम वगैरह करूंगा। तो आपको वो वही देखना पड़ता है कि फिर इससे ना इनोवेशन का चांस बनता है कि जब आप स्पेसिफिक जॉब आइडेंटिफाई कर लेते हो ना, कि जरूरी नहीं है कि मैं नई वैरायटी लाने से या नए फीचर ऐड करने से कुछ होगा। हो सकता है कि अपना उस स्पेसिफिक जॉब को ही मैं एड्रेस करके नया पोटेंशियल अनलॉक कर सकूं। अब जैसे वो ऑनलाइन कोर्सेज हैं, ऑनलाइन कोर्सेज आर वे चीपर देन ट्रेडिशनल यूनिवर्सिटीज। तो उन्होंने एक यूनिवर्सिटी वहाँ पे नॉर्थ हैम्पशायर यूनिवर्सिटी ऐसे कुछ नाम है उसका, तो उसकी रिकमेंडेशन थी कि वो उन्होंने जॉब्स थ्योरी को अप्लाई करना शुरू किया अपने बिजनेस में। तो उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि भाई किस जॉब के लिए यूनिवर्सिटी एजुकेशन को हायर करते हैं स्टूडेंट्स। तो उन्होंने सारे उनके पॉइंट्स देखे कि सबसे नंबर वन होता है कि हमें जॉब मिले इस कोर्स को पूरा करने के बाद। दूसरा दूसरा हमारा स्किल डेवलपमेंट, मतलब नंबर वन प्रायोरिटी ये होती है भाई इसको आफ्टर आई स्पेंड 2-3 इयर्स इन दिस स्टडी करने के बाद मेरे को जॉब जरूर मिल सके। तो उन्होंने अपना जॉब प्लेसमेंट वाला ठीक किया। फिर उसके बाद फिर उन्होंने ये आइडेंटिफाई किया कि अपना कोर्सेज ले लेते हैं मगर उनको फॉलो थ्रू नहीं करते, और अपना मेंटरशिप का एलिमेंट ट्रेडिशनल स्कूलिंग में बहुत मिसिंग है क्योंकि स्केल नहीं किया ना हिसाब से। पहले स्टूडेंट्स का भी कम होते थे तो वो स्टूडेंट टीचर वाला मॉडल काम नहीं करता। तो उन्होंने मेंटरशिप पे फोकस किया, ग्रुप्स बिल्ड करे, कम्युनिटीज बिल्ड करी, मतलब स्पेसिफिकली मतलब जिस जॉब के लिए उनको हायर किया था ना कि भाई फाइनली वैल्यू फॉर मनी हमारी हो, तो उसके लिए फिर उन्होंने अपनी इनोवेशन लेके आया कि हम इन प्रॉब्लम्स को एड्रेस करना शुरू करते हैं, सारा सिस्टम इस हिसाब से रीओरिएंट करते हैं। तो तुम अगर ऑपरेट सोचते हैं कि भाई हमारा स्पेसिफिकली किस जॉब के लिए हायर किया गया है, तो जैसे मेरे को तो मेरी जहाँ तक अंडरस्टैंडिंग आ रही है वो ये आ रही है कि if NRIs want to invest in India, come to us. So ये तुम्हारी कोई business different business philosophy है कोई इस क्यों, मतलब कि इसका क्या आंसर है कि that is correct. What you're trying to tell is actually absolutely right. We have that in practice, not just as a philosophy. Me and my team, we sit down, we call our users, we listen to them what they're doing. I can give like many instances like so a very simple thing in our app is come and link your portfolios. So we used to give the options for brokers, like the all top brokers in India are listed there, so you can click and link them. But we would say, and we have another option that is, if there is some broker with which we do not have a direct integration, you can link them via an STL CDSL, like account aggregator. So we write it in the bottom, like don't see a broker, click here to link. Now many times users are not seeing that, so we are tracking which page user are visiting right now. We're seeing the funnel. We're going and talking to the users who went till the last step and then dropped. So why did you drop? Like, did you not see that there is an option? Why did you not click on it? Then what we did, even though that like the integration method for the backend is different. Like a direct integration would go via a different API provider. For the NSDL will go with a different provider. We listed all the brokers. So no matter which broker you want to link, you click on it. The backend will know what API to call and which person has to go, and it will start the linking process. But for a user, you can see the broker listed there. So earlier there was only 6 brokers. Today we have listed all the famous brokers by their number of accounts that they have active in India. So earlier there was not like a broker, let's say HDFC Securities or SBI Securities. You can see it upfront now. अच्छा, मतलब जो ये स्पेसिफिक जॉब है कि भाई मेरे को एक ही जगह पे अपना सारा पोर्टफोलियो चाहिए, तुमने उसको आइडेंटिफाई कर लिया। If you want all your different investments on a single platform, we'll do that for you. Yeah, and we listen to our users. Like we were very early to bring customer support for our users. Today when we do not have like millions of customers, we have a help button on top of a screen where you can come and reach out. We are calling users to understand. I have spent hours and hours in listening to customer because see, when you create a product which you are confident that you can sell, then you don't have to sit down and build more features, more things. You don't have to expand the categories here, but you have to sit down and improve it. So you have to take a target. If my activation metric, like for the users to get started to my app is it's on 50%. How do I reach 60, 70? Then the process for it is to analyze. You see how your users are using it. You can we did usability study. We called a lot of users, some other people to our and then we gave them like a setup like this, a phone, and we were just observing how they're using our app, how they're interacting, which part they're clicking. When they've used it,
you're taking their feedback, like what is the pain point, what are the problem. I think listening to customers is very important, and also then like having some insights from it for the improvement of your own your current business or whatever features you're building. I think that's very important, and every business should do it. We are also doing. That's part of the business, I think. You don't keep building and building. Also, once you have built a version that you can sell, you just need to increase the adoption for that and how it is getting used and into the market. So I think that's pretty much what we have also done. इसको मतलब कि जॉब की इम्पोर्टेंस इतनी है कि सक्सेस और फेलियर का वो मतलब कि जैसे अभी ना रैंडमनेस का एलिमेंट बहुत है कि मतलब सोशल मीडिया पे थोड़ा ज़्यादा रैंडमनेस को कभी भी रैंडमली कुछ भी चल पड़ता है, मगर बिजनेस को जो रैंडमनेस वाला एलिमेंट होता है ना कि आपको पता नहीं होता चलेगा या नहीं चलेगा. तो जैसे साइंटिफिक साइंस ऑपरेट करते हैं कि यू नो द वाई ऑफ थिंग्स, दैट्स व्हाई यू कैन रेप्लिकेट देम टाइम एंड टाइम अगेन. तो वैसे ही आपको बिजनेस को भी आपको पता होना चाहिए कि व्हाई आर पीपल बाइंग फ्रॉम मी, सो यू कैन रेप्लिकेट एंड efficiency improve. What the job they are hiring me for, let me get better at it. And for that, I think every founder, every business person should have an eye for the insight. Right? If you're talking to like hundreds of customers, you'll have like maybe 500, like number of items as a backlog. There are customers may demand so many things, so many things. But if you business, you don't have the conviction that why you are doing this and what business is gonna bring back. And then you correlate that to the customer feedback, map it properly. Then you should be able to implement it and get more business from that. Right? So you should add more, you should improve the business and conversion and revenue and any KPI in the business. But I think that conversion has to be with the founder. The business, the business stakeholder, the eye for the insight. There are 100 things that people will say, but how do you find that one insight that's going to matter and bring more results for the business? So that comes with the conviction. You don't always sell what people are asking for. You need to sell what you are building. So if you are building something, you have to be able to sell it. Not changing it just because the customers are saying, do this, do that, every time. Of course, you need to incorporate the feedback. But also, it's very important for the founders to have the eye for the insight and conviction of what they are doing. That plays a very important. So, क्या believe है बिजनेस सक्सेस रैंडम है या साइंटिफिक है? I think business is all about maths and numbers. So I don't know, like scientific. So to your point, I think business definitely doesn't happen randomly. It's pure mathematics. I think you can map the market, map the customers, and how much revenue you can make. I think that's how the business should be. And I think you need to have that craziness to be able to deliver an impact. Right? So business is not always about just making money. It's also about how big of an impact you can make to anyone's life. To the point like the jobs that you were saying, right, from that author. I think it also translates to the impact that you're going to make to your customer's life. Are you solving a problem? Are you just adding convenience in their life? Right? So I think so business in my point of view is all about like pure maths and a bigger vision, a bigger sort of a crazy the thought to add impact in the market, impact in your customer's life. But like too much to the point, I think there is too much of internet happening these days. That does add randomness. I think everyone on internet is coming and giving some sort of a gyan. How do you know what is right for you and what is not right? So I think maybe sometimes I feel maybe as a country we need an internet break. Yeah, back in the day when there was not much of internet, there won't be all the modern day problems that are there today. We were so focused on it for the survivor itself. I'm not saying that we should go back to that thing and be like that, but I think too much of anything is just not right. Even for I think too much of podcasting happening, too much of every damn thing is happening, and somebody coming in, just saying something. How do you know what is right for me and what is not right for me? So exploration element रहेगा हमेशा. No, but I think everyone has their own vested interest also, right? So
who is going to go back and check the fact? So, right, so these things does matter, but I think they matter when you are in business, right? So you cannot take business lightly. So maybe for consumers who are just doing it for entertainment, it doesn't matter. But if you are in the business and if you are listening to someone, if you are wanting to gather some insights, so your ability to find the opportunity there matters a lot. So you cannot just go for the talk, you cannot just go for anything anyone is saying, but you need to find if there is really an opportunity in that insight or not. तो भी चलो फिर थोड़ा जनरल बात करते हैं इंडिया स्पेसिफिकली चंडीगढ़ में बात करते हैं कि चंडीगढ़ को क्या असेसमेंट है ट्राई सिटी की ये कुछ क्या 10 ईयर ट्रैजेक्टरी में दिख रही है पॉजिटिव city specific I don't know, but country specific I might be able to. But so it's been like how many 5-6 months now. Been in Chandigarh for some time, sometimes here, sometimes my hometown. So I keep hopping here and there, but I think I love the city for the infrastructure. I feel there's massive, decay in the exposure to like maybe modern technology, the businesses that's happening, right? So I've not seen that thing here. Chandigarh lacks a lot there. I think there's a lot of colleges here, but when it comes to exposure, I get like I was recently hiring for UX designers and something. I got a lot of profiles from Mohali and Chandigarh. I couldn't find any single profile I could call for an interview. क्या मतलब कि क्या lacking क्या है यहाँ पे? No, I think the same exposure. There was a lot of like my criteria was specific to the product design, so I was not looking for anyone who worked in the service company, but there are a lot of services companies. See, it's not the problem of the people. I think it's problem of the business. People who are doing business here are maybe running, which is fine. They're making money. They're running services company, but I don't know like if that is adding that much of national importance in the business. Right? Is that giving their whole purpose is to just get some projects and get the job done. So I think they lack vision. They lack that ability to make big business of a great impact and significance. And I think the market here is dominant by the real estate. So I'm not that much into real estate, but I've seen like the most of the market in Chandigarh is about real estate, marketing, the agencies, right? So there's no core product, there's no innovation that is something uniquely coming out of Chandigarh, or like the passion to also do that. Then there are, I'm not sure if there are many, but centers to facilitate that. So right, so maybe the discussion forums like yours, I think, should help Chandigarh people to get the exposure. But I think what it lacks is exposure. See, you see. वैसे मेरा जो ऑब्जर्वेशन है ना, ऑब्जर्वेशन मेरा ये है कि यहाँ पे और मतलब सिमिलर सी प्रॉब्लम नहीं है, मतलब कि फिलोसफिकल अप्रोच में प्रॉब्लम है कि दे ट्राई टू एड्रेस प्रॉब्लम्स टॉप डाउन, कि ऊपर से कोई डिसीजन आ गया कि यहाँ पे ये करने की जरूरत है और दे स्टार्ट एग्जीक्यूटिंग ऑन इट. मतलब उसको नहीं ऑब्जर्व करते कि हम बॉटम अप मैकेनिज्म क्या बिल्ड कर सकते हैं जिससे मतलब कि चीजें नेचुरली खुद ही निकल के आए, मतलब कि सिनर्जीज हैपन ऑन देयर ओन, मतलब कि फोर्स ना हो. जैसे कम्युनिटी बिल्ड करते हो आप, कम्युनिटी में इंटरेक्शन होती है, हमारी इंटरेक्शन हो रही है, दूसरों की इंटरेक्शन होती है, दे चैट मोर, इफ दे लाइक समवन देन दे, मतलब जैसे मैं गया नहीं सिलिकॉन वैली, मगर मैंने जहाँ तक पढ़ा मतलब वहाँ पे रैंडमली आप किसी से बात कर रहे होते हो. और अभी चलो सिलिकॉन वैली ज़्यादा दूर हो गया, अभी बात है रिसेंटली एक फ्रेंड से मिला मैं, तो वो उसमें मीटअप में आए थे, तो उन्होंने कहा कि मेरा एक फ्रेंड था बैंगलोर में, वो ऐसी किसी मीटअप में गया हुआ था, शायद नहीं क्या डेटा साइंस बैकग्राउंड का ऐसे कुछ था, तो उन्होंने अपना बात वगैरह करी, कुछ कहते चलो साथ में करते हैं. सो दे स्टार्टेड बिल्डिंग अ SaaS प्रोडक्ट एंड नाउ इट्स डूइंग 60 लाख पर मंथ रेवेन्यू. तो वो मतलब अब वो कोई किसी ने ऑर्डर थोड़ा ना दिया था ऊपर से कुछ होगा और तुम इस एरिया में जाके ये SaaS वाला शुरू करवाना है तुम्हें, ये हो नहीं सकता ना. ये तो तभी हो सकता है ना जब आपका मतलब कि ग्राउंड लेवल पे ही आपका वो मतलब कि रैंडमली ही कनेक्शन बन रहा है और उससे चीजें निकल के आ रही है. मगर वो मतलब कि सपोर्ट सिस्टम बना हुआ है ग्राउंड लेवल पे, आपको पता है कि मेरे को कहाँ पे जाना है और वहाँ पे जाके मेरे को कुछ ना कुछ मिलेगा. मतलब हो नहीं सकता हर बार मिले, मगर काफी चांसेस है कि मिलेगा. अभी यहाँ पे वो हैं इतने सारे ऑपरेट कर रहे हैं, VC ऑपरेट कर रहे हैं, इंक्यूबेटर ऑपरेट कर रहे हैं, मगर एक यूनिकॉर्न तो आ जाना चाहिए इतने टाइम में मेरे ख्याल से. अगर इतने टाइम में आप करते हो ऑपरेट, अगर 10 ईयर्स में कोई मतलब कि 10 ईयर्स बहुत लंबी चीज होती है. और आप इतने लो इंटरेस्ट रेट बूम वाले में जी रहे हो, आप पीरियड में आप जी रहे हो. चलो 2022 के बाद छोड़ दो, इंटरेस्ट रेट थोड़ा ऊपर चले गए,
मगर उससे पहले तो लो इंटरेस्ट रेट वो वाला सीन चल रहा था, उसमें भी आप कैश ऑन नहीं कर पाए। पर ऐसा तो नहीं है कि भी चंडीगढ़ में जीरो यूनिवर्सिटी है। पेक सिग्निफिकेंटली मतलब अच्छी रैंक है पेक की, नेशनल इंपॉर्टेंस है ना? है यहाँ पे, मगर फिर भी आप टैलेंट को वो नहीं कर पा रहे हो। तो मेरी तो डायग्नोसिस यही है कि अपना पहला डायग्नोसिस ये है कि यहाँ पे वो नहीं है, मतलब ग्राउंड लेवल पे वो नहीं, ग्राउंड लेवल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है। No, I think, see, what you are telling is more elaboration on my word exposure, right? This is all about exposure. Exposure is like giving the forum. So, like one such as yours, I think there are no forums where the discussions are happening. It's not about creating a unicorn, but it's like giving them that the dream that hey, you can do the business and we have the resources for you. Right? So, but I think that forum is not available to that extent to maybe people in Chandigarh, and it cannot be just what is it like it cannot happen in a day. So it happens like it is built as a culture. So the thing you mentioned, right, like maybe it's not coming from the top, but even for companies it's very important to build a culture of growth, right? And you'll see that massively practiced in NCR and Bangalore and like tier 1 cities where Hyderabad, where actual business is happening. But I'm not sure about here, but that's where you empower your internal team member to be able to contribute to the business. Like my tech team is thinking about the business when they're creating a feature, when they're creating an API. They're not thinking that they are building a feature just to give it to the customers to just consume, right? But they're thinking how they're creating a technical asset for the business itself. So that adds that adds into the game. Give them the skin in the game. That is an autonomous culture. That the business has to provide, so that it's not the employees are not just employees who are just working, but they're thinking how the business can actually grow. So that's when you start thinking as a founder, just not like a normal employee, because you're thinking that you're thinking about the business, and in that business maybe your role scope is maybe into the tech marketing or whatever. But you know that hey, by doing so and so, my contribution is going to be to the business. There are many practices, right? Like in building a good culture, there's like OKRs. Most of the companies would have it. Like we have sprints, agile frameworks to facilitate all these kinds of great cultures. वही यहाँ पे ये सारी तो कॉमन लिंगो नहीं है, तो आपको खुद मतलब ये थोड़ी स्टूपिड चीज है कि मतलब हर बंदे को स्क्रैच से स्टार्ट करना पड़ता है सारा कुछ सीखना। उसको सारी रिसर्च यूट्यूब पे खुद करनी पड़ती है। उसके पास कोई दोस्त ही नहीं है बात करने के लिए, मतलब जिसको वो होता है ना कॉमन सेंस, मतलब कि अब जैसे हमें ये सारी चीजें यूज करनी आती हैं, मान लो कोई, क्योंकि ये कल्चर का पार्ट होगी, पॉडकास्टिंग कल्चर का पार्ट होगी, लाइटिंग में ये सारे लैपटॉप यूज करना आता है कल्चर का पार्ट। मगर सोच के देखो जिन एरियाज को इसका एक्सपोजर ही नहीं है उनके लिए तो सारा कुछ नया हो गया ना। अब उनका लर्निंग कर्व पहले इसको सीखना होगा, उसके बाद फिर इसके ऊपर कुछ सोचना होगा। तो इस तरीके से अगर उस बात करेंगे मतलब कि उसकी प्रेजेंस ही नहीं है। That's not just a problem in Chandigarh, I think it's a problem in India itself. That's why I'm very bullish in the manufacturing consumption part of India, but this is a problem in the whole of India is what I think. But yeah, I think this can only be solved by लैंग्वेज। वही मतलब कि जैसे KPI है, KPI आपको अब ये KPI मतलब जो बिजनेस स्टडी कर रहा है उसको समझ में आ रहा है कि की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स की बात हो रही है ना। जैसे ये टर्म्स KPI हो गया, MVP हो गया, अब ये तो उसको ही समझ आएगा जो स्टार्टअप कल्चर में है। मगर फिर जिस बंदे को पता ही नहीं उसको स्क्रैच से सीखना पड़ेगा कि अच्छा ये मतलब उसको स्कूल के बच्चों को पता होनी चाहिए चीज MVP क्या होता है, KPI क्या होता है, स्टार्टअप कैसे शुरू करते हैं। वो प्रॉब्लम हो सकती है कि हम मतलब कि अच्छे से नहीं कर पा रहे, मगर ये प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए हमें पता नहीं करना क्या है। तो वो एक मिसिंग चीज है कि कल्चर में जो चीज होती है ना कि भाई कॉमन लिंगो हो जाती है चीजें। It's also not about the words, like if you take an example of someone who starts a local store at a small town, and there are many stories for it. Like there are people who started like small gyms in a small city. Today they have like multiple chains in India. That person is just a gym trainer who doesn't even know what a KPI is, but he knows how numbers work. So it's about business. Once you know that you want to do some business and you are into the business, all this terminology starts kicking in itself. वही किकिंग इन वाली बात बिल्कुल ठीक है। मैं मतलब बात कर रहा हूँ कि फिर ये मगर आपने इवेंचुअली कल्चर को ज्वाइन कर लिया ना। मेरा पॉइंट ये है कि जैसे वो होता है ना कि अपना आप जैसे फूड हो गया,
फूड फूड के बारे में बेसिक्स पता ही होता है कि आप बचपन से खाते आ रहे हो उसको। वैसे इस तरीके से मतलब कि ये सारी चीजें जैसे मैं अज्यूम करता हूँ कि जापान में टिंकरिंग बहुत ही ज्यादा कॉमन है, तो फिर उनको पहले से ही पता होगा कि ये रोटर ये है और ये सारा कुछ, मतलब मैं अज्यूम कर रहा हूँ शायद ऐसा कुछ होगा। तो जैसे मतलब कि काफी जैसे जैसे हमारा प्रोग्रामिंग का है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर इंडिया के वर्ल्ड फेमस है क्यों, क्योंकि काफी पहले ही प्रोग्रामिंग वगैरह शुरू हो जाती है, और जो अपना जो बच्चे होते हैं वो थोड़ा जल्दी सीख लेते हैं, इंटरनेट पे सारा आइडेंटिफाई कर लेते हैं। मगर बिजनेस में ऐसे नहीं होता कि बिजनेस आप ऐसे शुरू नहीं कर सकते ना। प्रोग्रामिंग करो तो आपको बस एक कंप्यूटर चाहिए और कंप्यूटर इंटरनेट यू आर गुड टू गो। मगर बिजनेस में आपको कई सारी चीजें इकट्ठी करनी पड़ती है, रिसोर्सेज को इकट्ठा करना पड़ता है, ऑर्गेनाइज करना पड़ता है, उसके बाद देन यू आर गुड टू गो। तो मैं कह रहा हूँ कि मतलब थोड़ा ना वो है, फ्रिक्शन ज्यादा है बिजनेस शुरू करने के मुकाबले। The gap is huge because see there has to be someone who can facilitate this gap, right? There are maybe investors, VCs here, there are great IT companies here, there are great colleges, but then if I've seen even the universities here, they have startup program. I've heard the pitches, I've heard like the startup, they are like tinkering labs, they are like जोड़ तोड़ के कुछ भी बना रहे हैं, like that cannot be a business. So I think so for the sake of doing, they have incubation centers here. For the sake of having, they have VCs here. For the sake of having universities having startup programs. But are they really successfully able to do something? That somebody has to. वो भी नहीं नए हो, काफी पहले से हैं। 10 years का लाइफ स्पैन हो चुका है, 2025 में कई सारे अपने 10 years अचीव कर चुके हैं, फिर भी ऐसा कुछ सिग्निफिकेंट नहीं है दिखाने को। No, see, if it's not, then it's not a serious business. For like for someone. So it happens in like US. So US is in US it's not always about like startup going and finding the VC to or investors to sort of invest, but they are also keeping a track and they're also going behind it to behind the business and get them acquired. Fund them. I think same thing happens in India. Maybe I don't know how that would scale, but anybody who is in serious business will also do these sort of things. Like you mentioned Bangalore here, VCs do they enable the forums, they invite people for their events, they do all sorts of gatherings where they have discussions on the new tech, there are discussions on the culture, discussions on so many things. There are forums to discuss. There are forums which are facilitating these sort of new ideas, new entrepreneurs, like giving them the resources, right? So I think that kind of thing maybe is missing in Chandigarh, and that should be there. But the firms there are more serious about the business, so they are also finding and giving this thing because they want to get returns in back, right? If government start doing it and government sees that I am getting the money, I'm going to give it to some incubator, but they are not really worried about if they have produced startups which are adding back to the economy or not. Then I think if there's no one keeping a track of it, then it will just happen like randomly and happen like this. But if someone is serious business, then you see it as a return. If you have an incubation center, how many exits, how many acquisitions you have done, what is the return on the startups, how big are they becoming, are your investors getting the exits out of it? If you're a VC, you see how much your startup is making money, is your money growing with them or not, right? So business has to think about the business, but it's always like the who is taking it more seriously or not. So I think that's a gap in Chandigarh is what I have identified. I think we may need some forum who can connect the dots, right? If you have the resources, if you feel that there are resources here, why not become a facilitator who can just connect them? Build a forum where you maybe nurture startups and then link them, connect them to the right incubators, right investors, and even help them with the ideas, right? Like I've seen startups on mediocre, they're not really thinking about problems which can maybe become a business or solve a real thing. So I think it starts from there, right? That if you want to give the business exposure, so build a forum where the ideas can actually become business when they are business ready. Or they go to accelerators, and from there is the next step. So I think that is maybe a gap that can be filled in the city. जैसे मतलब वो भी देखा कि स्ट्रेटजी डिस्कोर्स भी इतना स्मार्ट नहीं है। स्ट्रेटजी टर्म में बात करें, स्ट्रेटजी को पहले तो गोल लिस्ट बना, मतलब स्ट्रेटजी क्लैरिटी नहीं, स्ट्रेटजी होता क्या है। देखो मेरी थ्योरी ये है कि हमारे ना जैसे जापान में जापानीज में बिजनेस होता है, चाइना में चाइनीज में बिजनेस होता है, हमारी बिजनेस एजुकेशन उसके साथ फॉरेन लैंग्वेज में है, तो मैक्सिमम लोग अपना बस ह्यूरिस्टिकली जो चीजें पता होती है उसी में काम करते हैं। मतलब थोड़ा उसकी वजह से ना थोड़ा नॉलेज ट्रांसमिट होते होते कल्चर में टाइम लगता है। चलो वो दूसरा कॉन्वर्सेशन होगी। मेरा मतलब जो पॉइंट ये था कि स्ट्रेटजी टर्म्स में बात करें ना, तो
स्ट्रेटजी बेसिकली ये होना चाहिए कि आप 2 या 3 पॉइंट्स को पकड़ो जो कि हाई लेवरेज है, मतलब कि उसमें अगर आप उनको फन उन ऑब्स्टिकल्स को आप सॉल्व कर देते हो तो बहुत ज्यादा पोटेंशियल अनलॉक हो जाता है। आपको उन पे फोकस कर सकते हैं। आप सारी चीजें, जब वो यूएन की स्ट्रेटेजिक जो गोल्स हैं, मतलब कितने 100 गोल्स हैं, वो नॉनसेंस है। 100 गोल्स आप कभी अचीव कर ही नहीं सकते। आप ये कर सकते हो क्योंकि आप उसमें से ऐसा करो कि ये 3 अगर हम अचीव कर लेते हैं तो उससे उनका इफेक्ट ये होगा कि जो बाकी के बचे हुए 105 हैं उनको भी उनके लिए एनेबल हो जाएगा कि उनके लिए काम करना आसान हो जाएगा। तो उस डायरेक्शन में भी स्ट्रेटेजिक थिंकिंग नहीं है, मतलब लोगों को इम्प्रेस करने को, मतलब समझ में नहीं आता कि मतलब ना कि किस लेवल पे प्रॉब्लम आइडेंटिफाई किया जाए। तो बेस्ट चीज यही है कि अपना ना but I think what you should do, if you have interest in bridging this gap, study Bangalore, study NCR. You know what happened? Like, I might know something that happened there, but I don't have the facts right. So maybe I'll not say much. But I think the right direction here would be to study like what happened in that city. Why suddenly so much happened in just one area and that tech thing boomed. Now a lot of companies like बैंगलोर का तो मेरे को आइडिया है लूजली। बैंगलोर पे तो वहाँ पे वो आ गए थे, एक क्या कहते हैं वो PSUs आई थी। बैंगलोर यूज्ड टू बी रिटायरमेंट सिटी लाइक जस्ट लाइक चंडीगढ़। फिर वहाँ पे गवर्नमेंट PSUs आई और उसके बाद फिर उनका फिर उसके बाद गवर्नमेंट मेरे ख्याल से 1980s में गवर्नमेंट PSUs आई। फिर 1980s के एंड तक आते आते इन्होंने इन्फोसिस शुरू कर दी, 88 फाउंडिंग है शायद, अगर इफ आई एम नॉट रॉन्ग। फिर 1991 happened, opening up the economy, और लोकल मिनिस्टर्स को उन्होंने कन्विंस कर लिया, ये जो थोड़ा सा IT हब बना था। फिर दे स्टार्टेड कंपाउंडिंग ऑन इट, BPO सर्विसेज वगैरह इंडिया में शुरू हो गई। तो बैंगलोर की स्टोरी तो वो है। गुड़गांव की स्टोरी वो है कि बाय एक्सीडेंट इट वाज डायरेक्टली अंडर द सेंट्रल गवर्नमेंट एरिया और दो तीन डेवलपर्स को ही वो हुआ। मतलब इनका तो जो वो है ना, बात करें तो गवर्नमेंट एक्शन की वजह से ये they were able to leverage on government actions. But government was very keen into getting returns in the business. I don't want to say maybe controversial stuff, but Punjab as a state has the lowest contribution to the GDP. It's I think again it's a card business. So again, Chandigarh is a union territory. It's not under any government. But I think government plays a very important role. So, see, it would also matter how good the economy of a certain state is doing. So you have a recent state that has so many states. So you have Himachal, you have Punjab, you have Haryana. So if the economy of these 3 states also do well, if the government clarity is not here, right? It's a youth. तो वही मेरी तो रियलाइजेशन ये थी कि गवर्नमेंट छोड़ो, तुम प्राइवेट लेवल पे क्या कर सकते हो, जरूरी थोड़ा कि सारा गवर्नमेंट ही करेगी। तो मेरी तो रियलाइजेशन ये है कि गवर्नमेंट हैज टू बी द फैसिलिटेटर, राइट? मगर प्रॉब्लम ये है कि गवर्नमेंट यहाँ पे एक बार चीज कर चुकी है। यहाँ पे जो IT सेक्टर सेटअप करने की कोशिश करी थी वो फेल हो गया। इन्फोसिस वगैरह सेटअप हुई, इन्फोसिस, टेक महिंद्रा, एयरटेल के ऑफिसेज हैं यहाँ पे IT पार्क में, फंक्शनल नहीं है मतलब वो। हाँ, तो मतलब समझ नहीं आया कि टॉप डाउन रिफॉर्म भी काम नहीं करने वाले यहाँ पे। तो आपको फिर टॉप डाउन ही नेचुरली फिर बॉटम अप अप्रोच ही बचती है। Business, Infosys is a mass recruiter, Accenture is a mass recruiter, TCS, these companies are in Bangalore. So they pulled a lot of people from the tech background, coders in one particular city. Everything started with services, right? So the quality, and they were getting exposure to like not just national part, but they're like world class practices being followed in Infosys, TCS, and that nurtures the employees of that particular company. When you gather it, you will naturally discuss ideas, you will naturally build the exposure. But if Infosys came here and could not survive, and other companies came and could not survive, the problem could be on the quality, right? If your वैसे एक चीज मेरे को लगती है कि इसी पे उसके मतलब कि यहाँ पे अब क्यों रीट्राई करी जा सकती है चीज़, क्योंकि उस टाइम पे वर्क फ्रॉम होम कल्चर नहीं होता। अब तुम्हारी बिजनेस एग्जांपल ले लो, तुम वर्क फ्रॉम होम से ही ऑपरेट कर रहे हो। बट आई हेट वर्क फ्रॉम होम। यू हेट फ्रॉम वो वाली बात तो ठीक है, मगर मैं बता रहा हूँ कि मतलब कि अब चंडीगढ़ कैसे लेवरेज कर सकता है, क्योंकि ये तो अनडिनाइबल है कि इट इज गुड सिटी टू लिव, है ना? It's good for retirement is what I think, but I रिटायर
good it is for the business, हाँ। it's very debatable. नहीं, मैं भी बात करूँ कि इट्स गुड टू लिव, तो नेचुरली जो बैंगलोर दिल्ली वाले उससे पोल्यूशन और वहाँ की लाइफस्टाइल से तंग हो चुके हैं, दे कैन शिफ्ट हियर, ठीक है। स्टार्टअप से तुम्हारे टीम से तुम्हारी ऑनलाइन चल रही है, तुम्हें फिजिकली प्रेजेंट होने की जरूरत तो है नहीं, ठीक है। दूसरा, जहाँ तक कल्चर और दूसरे कम्युनिटी कांटेक्ट करने की बात है, उतने तो सफिशिएंट लोग हैं कि यहाँ मतलब जीरो तो नहीं है, हमारी कम्युनिटी में ही लोग हैं, मतलब यूँ तो नहीं कि जीरो लोग हैं। तो कितनी बड़ी कम्युनिटी है आपको, 1000, 2000, 3000 बहुत है। Number doesn't matter, right? Like, what would you do with, like, see, again, you can gather millions of donkey, but you can't, make them run in a race of horse. So चलो नहीं, आप अच्छे टैलेंटेड लोग भी हैं यहाँ पे, तो वही तो बात है ना कि अगर आपको अभी हम तो क्या करें, फर्स्ट अडॉप्टर्स हो गए हम सारे इस वाले कल्चर के, उसके बाद फिर धीरे धीरे जब दूसरे भी अब कैच करना शुरू करेंगे, अच्छा यहाँ पे ऐसा कुछ हो रहा है, चलो मैं भी वहाँ पे जाके देखता हूँ, ये है वो है, तो मतलब थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, बट नेचुरली मेरे को लगता है कि इसके नेटवर्क इफेक्ट्स कहीं ज़्यादा बेटर होंगे उसके मुकाबले, किसी टॉप डाउन अप्रोच के मुकाबले। true, but again, I'm not the right person to comment on anything. I've not studied Chandigarh's economy or other cities' economy. How they मेरे को ये मैं वही But करूँ it's just like observation, okay? हाँ। And I think it's a very good point to study. I personally feel Chandigarh has the best infrastructure. It's the only planned city in India. हाँ। Today, cities are getting built and they're getting well planned. And that not by the government. Most of the areas are like within the private. I think you see Gurgaon is purely by DLF, right? So Chandigarh is the only city which is very well planned. It's even, I feel its one road is 4 times of Bangalore. But I've not seen entire Bangalore, just certain part of it. But I still don't feel like the infrastructure, right? It is as great as any city is as great as Chandigarh. But it does lack exposure. It does lack that business program, that business facilitation events where they can discuss ideas, and also the youth, right? Like, so as I was giving an example, when a lot of services companies are mass recruiting developers or software engineers at all level in India, outside, then naturally creating a space for discussion. But this place is mostly dominated by the universities and the college crowd. And then you have the places to go and socialize, maybe like nightclubs or pubs, cafes. I think that is much more dominant here. So where is the opportunity, and are they even having the interest to do it? So the perception matters, right? What is it that Chandigarh is known for? Like, what is the perception that they've built outside of it? It's a city beautiful, but for youth, what is it? Maybe as much as I've known, like most of the young kids who are coming for education is just coming want to get some degree and also just chill in the process. But are they planning to live here and maybe work? Is it part of their vision? I don't think so. I've not heard that many conversations, but I've seen like there are more distractions here than there are places to go and focus and think about the next parts of it. Of course, there may be people who have interest and motivation, but then they are forced to go out. How will you retain them in the same city? So you should go and check like how many founders and businesses are run by people who used to live in Chandigarh, or maybe Chandigarh native people going outside and doing. I don't have the numbers. I've not checked it, but I think why not go back and reach and motivate them that hey, whoever does it, if you want to take it up, or whoever does it, why not go and tell them hey, I'm going to do this. The people who have the love for the city would definitely come and support it. But again, even if you need to know who you're feeding. If the audience is not relevant, then no matter you provide them the world class services, it's not going to work. So I think it starts from also understanding what kind of audience do we have here. Do we only have the audience which is just is coming for education, but also coming for the work, right? So I think that equilibrium, that deficit needs to be maintained properly. It's not just the education hub, but it should also become a hub for employment, for all sorts of business. Employment is the biggest attractor है. Yeah, and that would lead to this sort of discussion in forum. Naturally, it will happen, ना? Like किसी को बोलना नहीं पड़ेगा कि जाओ और ये करो कि आप मतलब just imagine, just go and sit in a cafe. If I was trying to see if there's Third Wave Coffee here. Maybe there is one. So Third Wave Coffee is famous for experience, for discussion. Bangalore में every cafe is having a pitch. Back in the day, now I've not seen now it used to be like this.
So how much that is happening here? So if you go to a cafe, if there are 100 people, how many of them are working? How many of them are even interested in business? Or most of them are just from some college and just coming here to chill, right? Like, so that also defines that, and that just gives a validation that, hey, even if you have the resources, is it going to cater to to your objective or not? Maybe you might have anyone have big objective of creating forums, events, everything, but if there is no audience for it, then it's not gonna give that great output. But of course, even out of 100, if there are 10 people interested, we should not. मैंने ना इसका भी इस बारे में मैंने सोचा कि एक ना हम सेकंड के जैसे एक तरफ तो होगा कि अपना हम कम्युनिटी बिल्ड कर रहे हैं, दूसरी जब हम प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं ना, जो कि मेजर फेस करते हैं कि फॉरेन क्लाइंट, मतलब कि एज्यूम कर ही चलते हैं इंडिया इज वन ऑफ द टफेस्ट मार्केट टू क्रैक। चलो एज्यूम करते हैं, हो या नहीं है वो डिबेटेबल है, चलो इस एजम्पशन पे काम करते हैं, इंडिया इज टफ टू क्रैक। तो नेचुरली एक्सपेरिमेंटिंग कहाँ पे ईजियर है? एक्सपेरिमेंटिंग ईजियर हुई फॉरेन मार्केट्स में, मगर यहाँ का हमें पता, यहाँ पे जीरो आइडिया कि फॉरेन मार्केट्स कैसे एक्सेस करें। सर्विसेज के लिए मिल जाएंगे कि आपको अपवर्क ज्वाइन करना, ये प्लेटफॉर्म वगैरह है, उससे आपको फॉरेन मार्केट एक्सेस मिल जाता है, मगर वो भी सर्विसेज के लिए आप ये नहीं कर सकते कि मैंने स्टार्टअप यहाँ पे शुरू किया जो यूएस की क्लाइंट्स वगैरह यूएस की उसमें कैटर करेगा, जबकि कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है यहाँ पे, क्योंकि सारा कुछ चीपर है। तो यहाँ पे जो भी डेवलप होएगा वो यूएसए में, मतलब कि कॉस्ट कॉम्पिटिटिव रहेगा यहाँ का बिजनेस यूएसए में। कंडीशन भी ये ऑनलाइन बिजनेस है, वैसे तो चलो प्रोडक्ट्स भी चलो मान लो स्टार्टअप का एग्जांपल लेते हैं कि जो यहाँ पे शुरू हुआ है, उसकी रनिंग कॉस्ट चीपर है किसी भी यूएस बेस्ड स्टार्टअप के मुकाबले। टैलेंट क्वालिटी एज्यूमिंग टैलेंट क्वालिटी इक्वल है, तो यहाँ पे वे चीपर पड़ेगा टैलेंट, है ना? तो इस एजम्पशन में काम करते हुए कि इंडियन मार्केट इज टफ टू क्रैक, लेट्स मेक एक्सेस एंड एक्सपेरिमेंटिंग इन फॉरेन मार्केट इजियर। ठीक है, तो उसमें